Bon, welcome back tou dimoun. Nou ankor dan staz komite kot nou pe diskit Bill ki'n ganny prezante bomaten. Sa se National Payment System Amendment Bill 2023, e Chairman Bills Committee, Onorab Clifford Andre, pe diriz nou diskisyon. Donk, nou ava donn laparol Onorab Andre pour nou kontinyen. Ok, mersi Mr Chair. Nou pou al lo sa lot lamannman ki'n satisfer the 72 hours requirement. I pou vin C. I pou ganny inserted as section 27(5)(b), and it reads as follows: "The winding up resolution in the case of a voluntary winding up." So, i enn bann kriter ki ganny mete apre, dan 5, sorry. So, pour benefis bann Manm, nou lo paz 20. Paz 20, wi. E i annan en B, nou pe ranplas sa B avek sa nouvo proposal ki la. Mersi. Ok, mersi Onorab Andre. Onorab Georges. Mersi Mr Chair. Mr Chair, avek mon leker dan mon labous, mon oule move pour en amendment to the amendment. E sa se zis pour fer sa amendment ki'n ganny propoze par Onorab Andre antre dan son konteks. So, ou ava vwar ki anba sa subsection 5, A and B i linked. A, a copy of the application for winding up when it is made and the subsequent winding up order, which shall record the minute, hour and date of the order is made. Sa se ler i annan en court winding up. Epi C, i ler i annan en voluntary winding up, obviously, akoz i dir. So, pour link li, mon pe propoze ki sa comma alafen B i ganny retire, i ganny ranplase par en semicolon and the words "or". So that 5A and B i vin ansanm, or winding up resolution in the case of a voluntary winding up. Mersi. I en minor amendment ki Bills Committee ok avek, e panel? Ok, very good. Nou ava kontinyen, Onorab. Hold on, Onorab Pillay. Mersi, Mr Chairman. An relasyon avek en voluntary winding up and the resolution ki nou pe koz lo la, eski zot bezwen donn approval Central Bank avan ki the board i pass the resolution? Or is the resolution coming to the Central Bank and then the Central Bank approves whether the winding up will happen? We have to be clear about that because si board i deside vot pour en winding up and then Central Bank pa dakor, then eski zot pe tir lotorite board pour li fer en desizyon vizavi son konpannyen? Msye Benoiton ki pou reponn sa kestyon. Yes. Mersi Mr Chair, mersi Onorab pour kestyon. Usually, zot bezwen submit en board resolution as part of the approval process. Ki desizyon zot in pran? Onorab. Mersi Mr Speaker, akoz nou pe fer sa process pli long by not being clear la, en. I bezwen annan en landrwa ki dir, after approval by the Central Bank, the board i submit sa voluntary resolution. Because if the board submits a resolution, you can either approve or not approve, or do you approve for the board to submit a resolution? Sa ki mon pe gete. Akoz once the board has decided to go in, sa konpannyen in vote to go into voluntary winding up, in fini vote. You cannot stop, ou pa kapab go back lo son desizyon to wind up prezan, si ou deside pour pa approve. You understand the anomaly ki pe ganny kree la? Mon lenpresyon mwan sete sa approval i pa pou anpes zot, me i pou obliz zot fer serten keksoz avan they carry on with the process. Isn't it? Non, non. The approval anba Lalwa, mannyer in worded, se pour zot proceed with the winding up. Savedir pe dir ou pour dir pa kapab proceed on a winding up si Central Bank pa'n aprouve. Savedir pour dir Si Board pe meet, mwan ki mon pe konpran, eski ou pe dir ek mwan poudir avan ki Board i pran sa desizyon, sa rezolisyon for winding up, ki apre i lodge ek Central Bank, eski i bezwen ganny laprouvasyon Central Bank pour li move, pour sa rezolisyon pas lo Board, oubyen eski aprouvasyon Central Bank pour sa rezolisyon vin apre? Mon ti war lanmen Onorab Georges anler. Mersi Mr Chair. In fact, wi, fodre nou konpran ki en winding up is a process. E si nou regard byen lafason ki Lalwa in ganny drafte, nou vwar ki anba subsection 4 i kler. You cannot be wound up without the approval of the central bank. Pa kapab. Okay, so that's the baseline. Ou pa kapab fer li. Apre 5 i eksplik ou ki mannyer sa i deroule. Ler i en court winding up, ou bezwen anvoy en kopi ou winding up petition or application and the subsequent order, ou bezwen anvoy sa kot Labank Santral, anba (a) ek (b), e anba (c) ou bezwen anvoy ou winding up resolution, which is the start of the process, ou bezwen anvoy li kot Central Bank. E se la kot laprobasyon pou ganny donnen. En fwa ki Central Bank i donn ou ou permisyon, la anba 6, then you enforce the winding up order or the resolution. Ou pa kapab enforce sa de keksoz tan ki zot pa'n donn ou permisyon. So you cannot complete the process tan ki ou pa'n fer sa. That's the issue. E se sa ou gard fou. Akoz it's at completion of the process that money is dissipated. You can't complete it until then. Mersi. Onorab Pillay, ou annan. Mersi Mr Speaker. Sa gard i pa zis fou, me i en pe sou. Problenm ek sa i koumsa. Mon Board pe zwenn pour fer en voluntary winding up, right? So mon pe meet ek mon Board. Mon met lo latab en rezolisyon. I ganny minite e mon Board i deside al dan en voluntary winding up. Prezan mon submit, mon lodge mon laplikasyon avek Central Bank. Mon rezolisyon, sorry, avek Central Bank. Me mon problenm prezan i vini, eski ou pe dir mwan pour dir at that point ki Central Bank pou either approve mon winding up, or eski Central Bank i devret aprouve apre en notis ki mon'n dir li mon pe al wind up, pour mon Board zwenn fer sa process of getting a resolution? Where does it come kot Central Bank i antre? Akoz in any case, mon bezwen lodge sa avek Central Bank. Prezan, eski konman en konpannyen ozordi, nenport konpannyen, ler mon Board i pran en rezolisyon, en desizyon, par egzanp pour li wind up, eski i subject to en lot antite ki pou deside si sa rezolisyon pou ganny met an aplikasyon oubyen non? I don't think so. So, se sa ki mon le klarifye avek Central Bank, unless ki nou mete upon approval, la i meet prezan i fer sa. Ok, mersi. Onorab Georges. Yes, Mr Chair, mersi. In fact, an antisipasyon sa ki Onorab pe demande, mon ti'n fer en not anba 6. Akoz 6 konmela i pa swiv. 6 i dir, "The relevant operator shall enforce the winding up order or resolution immediately upon being notified by the central bank of the order lodged." Non. It has to be immediately upon receiving the approval of the central bank. E la prezan i neatly does it. Ou fer ou aplikasyon an kour for a court winding up, ou issue resolution for a voluntary winding up, me ou pa kapab enforce any order that comes out of your application in one case and the resolution in the other case, unless you ganny approval of the central bank. So, mon ti pou propoze pour anba 6, pour delete depi dezyenm laliny ziska lafen, "being satisfied by the central bank of the order lodged with it", e mete, "shall enforce the winding up order resolution immediately upon receiving approval of the central bank under subsection 4". Mersi. So 4 pa 5, en? Mon dir 4, pa 5. Ok? Onorab Andre, ou lanmen anler. Mersi. Mr Chair, mon pe zis lir 5 anba ki nou pe fer sa diskisyon. 5 i dir, where an operator participant of a payment clearing or settlement system or payment service provider is wound up. So letan nou dir is wound up, in fini wind up. So letan mon pe ekout sa largiman. So letan in fini wind up, e bann keksoz ki bezwen donnen, a copy of the application for winding up, so i bezwen soumet sa when it is made. B, the subsequent, sanmenm sa i koz subsequent winding up order, which shall record the minute, hour and day. E C, la menm ler i dir winding up resolution. So, in fini ganny wound up, i pe zis prodwir sa bann dokiman. Si mon ganny li kler, letan mon pe gete, i pe donn sa bann dokiman avek Central Bank. So if this is correct, where does that leave us? Wi, this is correct. But you can't get to being wound up unless you've received the prior approval of the central bank. So that's the garde-fou. OK. Savedir, avek pwen ki Onorab Pillay ti pe leve, eski nou pou annord si sa lamannman ki Onorab Georges in prezante i ganny aksepte dan 6, eski panel i kapab dir nou poudir nou pou kapab move on lo la? Onorab Pillay, ou annan, an atandan. Senp sa, be this, sel fason pour nou sorti ladan i senp. Operator i bezwen enforce sa winding up order, i pe need be notified by the central bank of the order lodged with it. Dan plas met notified by the central bank of the order lodged with it, ou dir upon the approval of the central bank. So, central bank i fini aprouve. So, obviously, an order has got to be lodged with it, in aprouve, and then you enforce the winding up. Problenm i vin akoz central bank i le aprouv sa, avan konmans sa process, i bezwen aprouve pour konmanse. Ou konpran? Si i pa aprouve, ou pa pou kapab al fer okenn prosedir pour konmans en winding up. That's the problem. E sa clause selman, li mannyer i pe word, se ki sa dimoun i as if i annan laliberte pour li kapab fer sa winding up. Mon krwar sa approval i bezwen antre, akoz si nou pou al ladan, by the time lalwa i sorti isi, pou annan anomali ladan. OK, nou'n antann bann komanter from the floor. What is the panel's feedback or opinion? Msye Victor ki pou koze? Mr Chair, nou pe zis get sa subsection 4 li. I pe zis, i en statement kot i pe zis dir ou ki ou pa pou gannyen ou winding up, ou pa pou gannyen wound up ziska ler Central Bank i approve. I pa ankor dir ou kan, ki mannyer la li. Zis en general statement li. Prezan sa 5, i dir, where an operator, participant or payment clearing settlement system or payment service provider is wound up. Si prezan nou dir is being wound up, is being wound up, pour tir sa konfizyon, kekfwa zot pe, akoz mon pe remarke Onorab Pillay li i pe rode kan ki sa winding up i become effective. It's not, akoz toultan Central Bank pa aprouve la, ou pa pou wind up ou. You need the approval. So, ou kapab vin, ou kanmenm ou'n fini ganny ou resolution vin kot li ou. It doesn't matter, akoz li ki pou approve ou. So, 5, so first general, 5, nou kapab dir is being wound up, e 6 prezan. The relevant operator shall enforce the winding up order or resolution immediately upon being notified by the, oh, wi, wi. Upon receiving. Si i annan en proposal, en amendment. Yeah, prezan sa 6 parey in dir amande la, i OK. Yeah. Yeah. Onorab Pillay? You see, ou bezwen konsider lefe ki ou'n koz lo toulede kote. Annan court winding up, apre ou annan en voluntary winding up. Okay? So, en voluntary winding up, usually, i ganny fer by board resolution. Mon, parey in dir boner, mon'n fatige fer sa biznes, mon anvi arete. Right? E ou'n dir mwan, dan toulede ka, be sa C la ki'n ganny entrodwir, i deal avek sa ka. Be mannyer ou'n ekrir C la, i vedir pour dir, mannyer ou'n ekrir sa, as if mon pa bezwen approval of Central Bank pour mon fer. So, devan nou la, i annan en proposal pour 4, pour 4, non, non, pour 5, ki Msye Victor in propoze. Apre, dan 6, ki Onorab Georges in prezante. So, nou bezwen aksepte enn, toulede. Onorab Georges. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, si nou retourn an aryer, this is the procedure. Avan ki en antite i kapab ganny wound up, i bezwen ganny approval of the Central Bank. E sa i okay pour li en pe vag, akoz i pa pou kapab proceed to a winding up tan ki i pa ganny permisyon. Kekfwa i ava demann permisyon avan, kekfwa i ava demann permisyon during the process, it doesn't matter, me i pa pou kapab complete son winding up tan ki i pa'n ganny permisyon. That's fine. En fwa ki in ganny son permisyon anba 5, i bezwen anvoy en kopi son aplikasyon avek son winding up order in the case of a court winding up, e i bezwen anvoy son winding up resolution in the case of a voluntary winding up kot Central Bank pour dir li, la la, ou'n donn mwan permisyon, la la winding up in fini prezan. Okay, so it's fine. It has to be at the end of the process. That's okay. Prezan ki sa, prezan you need to move to the next step, which is enforcement of the winding up. Okay, la prezan ou konmans the actual winding up, kot liquidator pou pran bann assets e pou distribye, et cetera. E sa i anba 6. So, sa ki 6 i dir, se sa process of enforcing the winding up order or resolution, i ava konmans osito ki ou notifye Labank Santral anba 5 ki winding up order in ganny fer si an kour, resolution in ganny pase si i voluntary. Okay? So, i byen mannyer i ete. Me mon kestyon se, why do we need it? And if we do need it, eski, akoz la, isi se en notification la, ou pa bezwen approval anymore. Ou'n fini ganny approval, ou'n fini wound up. La zis ou pe dir avek Labank Santral, la la, avek ou permisyon, mon'n wind up, la la mon order of winding up, prezan mon pe al enforce li. A sa moman, pour le moman, 6 i dir, sel keksoz ou bezwen fer, se having notified, la prezan ou kapab konmans enforce ou order. Okay? E donk, si se sa ki nou satisfe avek, it is just a notification at this point, si i okay mannyer i ete, nou pa bezwen modifye li. Si nou anvi ki i annan en further approval, ki ti mannyer mwan mon ti pe vwar li, la prezan nou pou bezwen met li dan en lot fason. So, nou bezwen en pe direksyon avek panel la. So, mwan personnelman, mon ti a kekfwa prefere vwar, "The relevant operator shall not enforce the winding up order or resolution until it has received approval of the central bank." So, ou ganny approval pour wind up, ou anvoy ou order oubyen ou resolution kot Labank Santral, e la i dir ou, "Now go ahead." Okay? I ti ava swiv pli byen pour mwan. Mersi. Mersi pour sa. Onorab Pillay. Mersi, Mr Chairman. Central Bank i bezwen deside kote i pli enportan pour li konnen kwa ki pe arive dan sa process of winding up. Eski pli enportan pour li konnen ler sa dimoun pe zis dir mon pe al wind up, or eski pli enportan pour li konnen ler sa order pe al ganny executed? Se la ki pli enportan mon krwar pour li. Pour li konnen si napa okenn lezot fakter dan sa lord ki pou kapab afekte sistenm parey i pe dir. Akoz giving the approval in the first place, i pa donn li okenn nanryen. I ti pe dir ek sa Board, ok, proceed avek winding up. Me ler sa Board in fini fer son rezolisyon, in deside. Then la ki ou bezwen prezan pe gete, annan drwa de regar pour fer sir pour dir sa prosesis pou napa en lenpak advers parey Gouverner in dir nou. So la ki ou bezwen ganny sa approval Central Bank. I pa en notis la. Ou bezwen dir li, ok, mon dakor ek sa lord ki ou pe fer, then you proceed and you do the winding up. E in ganny drwa de regar lo la. Se la ki SIS prezan i vin relevan dan sa konteks. Si nou pe gard li parey i ete, mon pa war SIS relevan. Akoz ou'n fini fer li lo kat anler. Onorab Georges. How about this, Mr Chair? SIS, the relevant operator, e la mon krwar nou bezwen azout or participant of a payment clearing or settlement system, akoz nou'n les zot out la pour fer. But the relevant operator shall not enforce the winding up order or resolution, sorry, shall proceed to enforce the winding up order or resolution after having notified. Ou konpran ki mon pe dir? So, or the relevant operator shall not enforce the winding up order or resolution before the central bank is notified under subsection 5. Okay, that's basically the idea. En fwa ki ou notifye li, the question ki nou bezwen konnen sorti kot panel is, do you only want a notification at that point, or do you want to approve the execution as well? Konpran sa? Akoz ou'n approve the winding up, e la prezan you faced with the actual execution of the winding up. Eski i pa ti a bon annan en dezyenm approval at that point, zis an ka i annan en problenm ki'n arive between your original approval and the winding up? Mersi. Ok, sa i kestyon alor ki devan panel, Onorab Pillay. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, zis pour azout en keksoz la. Petet sa ki Minis Zafer Gouvernman pe overlook. I pa sa operater ki notifye. Si nou lir byen, 6 i dir ou, upon being notified by the central bank. So notice i sorti kot central bank. The point ki nou pe dir pour dir, i pa fer sans pour annan en notice sorti kot central bank, akoz central bank in fini donn sa approval at 4 pour sa process konmanse. Wer mon dakor avek Leader Zafer Gouvernman, se ki ler central bank pe donn sa notice, i pa en notice ki central bank pe donnen, i pe donn approval pour ki sa operater i proceed immediately avek son winding up. Son enforcement, vwala. So dan plas met being notified, ou met upon approval by the central bank of the order lodged with it under subsection 5. Prezan i solve ou problenm, akoz central bank ki deside si sa operater pour proceed avek sa lord oubyen non. Konpran mwan? Wi, mon krwar la mon pe, so 6, it's no longer a notification. Akoz anler 4 fini aprouve, so upon notification. Panel, wi, nou ti pe esper zot en pe letan pour zot donn nou en direksyon. Ki mannyer nou move? VP. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, mon krwar mwan anba seksyon 5, ler ou annan en voluntary winding up, se zot lodge zot aplikasyon avek Labank Santral, e ladan i pe koz lo Labank Santral i donn notifikasyon pour larestan operater. Me selman Labank Santral i pou bezwen aprouve, malgre ki i en voluntary winding up. E alor anba 6, sa ki Onorab Georges in propoze, mon krwar i korek e i devret, si mon'n ganny ou byen ler ou ti propoze, ti "The relevant operator shall enforce the winding up order or resolution immediately upon receiving the approval of the central bank of the order lodged with it under subsection 5." So nou ok avek sa, me dan tou sa konversasyon, Msye Pool ti'n propoz en pti, en minor amendment in 5, kot i ti'n dir provider is being winding up. Eski panel ouswa the Assembly ok avek sa? So nou pe kit li parey i ete. Ok? Ok, savedir lamannman ki nou'n fer la, i selman dan 6, Chairman Bills Committee ou'n sezi. Ok? Savedir nou pou move on, mon krwar nou'n ase. Hang on, Mr Chair, fodre nou fer sir ki SLO ki pe ekout deba in capture ki nou pe dir dan 6. E mwan, anfen, mon ava propoz en wording pour 6. The relevant operator or participant of a payment clearing or settlement system, akoz that's what is mentioned in 5, shall enforce the winding up order or resolution immediately upon receiving, well, that's the problem. Si nou dir approval of central bank, I don't want it to go back to the original approval. Fodre nou fer sir ki sa approval i anba 5 e non pa anba 4. So, shall not enforce the winding up order or resolution without the further approval of the central bank. Okay? Something like that. Mersi. Konmsi bezwen de approval la, ou pe dir. Bezwen dan 4, apre i go through the process dan 5, i ganny en dezyenm. Onorab Pillay? Mr Speaker, bon, mon pe difere. Mon pe dir 6, nou zis dir, upon receiving the approval of the central bank, by the central bank of the order lodged with it. Akoz central bank, sa konpannyen i zwenn, i fer son rezolisyon li menm. Apre i lodge ek central bank. Ki ou pa oule central bank fer, ou pa oule sa konpannyen vin kot central bank, dir central bank, ok, mon pe al meet pour mon fer en rezolisyon pour mon wind up. Non. Li fer son rezolisyon pour li wind up, akoz i son drwa pour li fer son rezolisyon. Central Bank ler in anmenn son rezolisyon kot li, dir li, be tyonbo en kou, mon bezwen aprouve avan wind up. Konpran? Se sa ki Gouverner in dir nou taler. Ou'n meet, ou'n zwenn, ou'n resolve, ou pou wind up, ou notifye Central Bank, Central Bank i dir ok, mon pe gete, be ok, ou parey Airtel Kenya, mon pa kapab les ou ale akoz ou riske kree en problenm dan mon sistenm, mon pa pe dakor. So, mon pa donn ou approval pour enforce sa winding up order, fini. But that's what the governor told us. Si nou pe fer parey Onorab Georges pe dir nou, then it means ki i annan de approval. Enn, avan mon zwenn ek mon board, pour mon dir ek mon board pour nou deside si nou pou wind up. Apre ki mon'n fini zwenn ek mon board, Central Bank i bezwen fer en lot aprouvasyon. So it defeats the purpose. In the first place, Central Bank pa ti ava donn mwan approval pour meet with mon board pour decide on the winding up. So Central Bank has to clarify the matter. Ki zot oule? Avan oubyen apre? Mwan, mon war apre i fer plis sans. I parey mwan, byen rar VP pe tonm dakor ek mwan. Onorab Georges, ou le dir keksoz lo la? Mr Chair, nou pa pa dakor, me selman fodre nou konpran the process. 4 i dir ou, ou pa pou proceed avek en winding up avan ki Central Bank in donn ou permisyon. Nou tou nou kler lo la. So, ou pa kapab either file en winding up petition for a court winding up, ou pa kapab pas en rezolisyon avan ki ou ganny permisyon. Ok? Ou bezwen sa de keksoz. 5 i dir ou, once you have been wound up, ok? En fwa ki ou'n fini ou process, akoz ou'n ganny permisyon, alor ou'n go through the process, la ou bezwen, si ou'n al ankour, ou bezwen anmenn en kopi ou laplikasyon avek en kopi of the order, 5A and B. Si ou'n al voluntary, ou bezwen donn ou winding up resolution. Akoz en voluntary winding up i effective ler ou pas en rezolisyon. That's it. It's done. Ou pas ou rezolisyon, ou appoint ou liquidator. So, se pour sa rezon ki enn i demann ou court application and order, lot i demann ou rezolisyon. Ou'n fini ganny wound up, ou'n fini winding up, in fini. La prezan, ou bezwen go to the enforcement stage. Ok, ou'n ganny ou order ki dir ou kapab wind up. Me non, tou en prosedir prezan ki ou bezwen swiv avek liquidator pour li demann bann creditors vini, proof of payments, tousala. E sa i vin the subject of 6. Sa ki 5 i demann ou fer, se en fwa ki ou'n fini, ou'n fini ganny wound up, ou anmenn sa bann dokiman e ou donn notis avek Central Bank. 6 mannyer in drafte konmela, i dir ou, konman ou donn notis sa central bank, okay? The moment you've given notice to the central bank, central bank i notify ou ki in resevwar ou notis, upon being notified by the central bank of the order lodged with it under section 5, subsection 5, ki ou'n donn li ou menm, la ou kapab proceed to enforcement. Nou kestyon la se, eski se sa ki nou anvi, having notified, then you proceed to enforcement, oubyen eski nou anvi ki, having notified under 5, central bank prezan i donn ou en approval pour proceed? In other words, pa ou ki deside proceed imedyatman enn fwa ki ou'n donn central bank notis anba 5, me ou bezwen esper en dezyenm laprobasyon pour central bank dir ou, "Yes, we've looked at your documents, we're happy, now proceed to enforcement." Mwan, e se panel ki pou dir. Mersi. Mersi Onorab. Onorab Pillay. Me selman apre nou pou bezwen, wi, nou pou bezwen move on, me panel pa pe donn nou, pa pe dir nou nanryen. Mr Speaker, Mr Chair, akoz nou pa sanz dan 6? Akoz dan 6 nou pa mete ki avan ki mon pou lodge sa avek Central Bank e mon donn ou rezolisyon, mon bezwen seek ou approval pour mon ganny sa rezolisyon ek Board? Eski i pou korek? Mwan, mon krwar i pa korek. Yeah, 4 covers it generally. Akoz if you read 7, 7 i dir ou koumsa pour dir, when an operator or participant of a payment clearing or settlement system is voluntarily wound up with the approval of the central bank. Savedir pe fer ou konpran pour dir menm sa lord is subject to the approval of the central bank. So it's at both ends. Ou konpran? And that's what's creating the problem for us. Ou bezwen aprouve pour sa board zwenn, e ou bezwen aprouve pour sa lord ki pe ganny donnen. So, petet Gouverner dir nou egzakteman ki Central Bank i oule, nou ava kapab klarifye. Ok, mon pou donn laparol Chairman Bills Committee avan, e apre mon pou ensiste ki panel i donn nou en desizyon, akoz vreman i mon lentansyon pour nou move on lo sa seksyon. Onorab, si mon pe konpran sa ki ekri, mon pa krwar ki ou bezwen annan de approval. Akoz the first approval, si nou ti ekout Gouverner byen, sete pour fer sir ki bann, oubyen nou ti ekout Mr Benoiton, mon krwar, sete pour fer sir ki tou bann kriter i ganny satisfer avan ki zot, zot satisfe ki en konpannyen oubyen enn sa bann service provider i al dan voluntary winding up. Voluntary winding up. Court winding up, ou pou ganny en court order ou. So, is it after a court order ou pou ganny approval of the central bank ankor? Non, ok. Sanmenm sa ki mon pe dir ou. Si, if it is a voluntary winding up, kot ou'n fini ganny permission of central bank, si mon konpran byen, i dir ou pran sa bann dokiman, ou rezolisyon, ensidswit, ou anmenn kot central bank. So you don't need an approval subsequent to that. Akoz si nou pe ekout, si nou pe get 7, ki mannyer i dir, when operator participant of payment clearing system settlement is voluntary wound up with approval of the central bank. So, i pe dir ou sa winding up was with the approval of the central bank ki anba 4. So, in fini ganny sa approval of the central bank. I pa pe dir ou en new approval. Sa ki mannyer mwan mon lir. So, mon mazinen kekfwa, vre nou bezwen demann panel pour eksplik nou what it is, akoz i annan de fason panse ki nou pe panse la, e nou bezwen ganny eklersisman lo la. Mersi. Mersi Onorab pour lentervansyon. Aprezan mon ava donn laparol panel pour Msye Benoiton ki pou. Mersi Mr Speaker. Nou'n diskite, nou maintain ki for subsection 6 that it is still a notification. Given at subsection 4, they are, i pou'n fini deza donn the approval. So we're okay still with the notification. Chairman Bills Committee, ou'n swiv ou? Wi, mon'n swiv akoz in dir egzakteman sa ki mwan mon ti pe demande, e ki mannyer mwan mon ti pe enterpret li. So, mon vwar ki the approval was given under 4, so sa i en notifikasyon oubyen bann dokiman ki'n gannyen ki pe donn Central Bank, apre ki'n pas son rezolisyon. Onorab Georges. Mon pa ti anvi al ladan, Mr Chair, me mon krwar 6 i donn nou en problenm, akoz dan lafason ki in ganny drafte. Pour nou konpran 6, annou regard sa gran bout 5 ki vin apre 5C. OK? Sa trwa keksoz shall be lodged by the applicant with the central bank on the same business day. So, menm zour ki sa bann keksoz i arive, i annan, and in any case no later than the start of the next business day, and served on any other settlement agent that requires notification. And the central bank shall immediately notify all relevant domestic and foreign system operators of the winding up proceedings as applicable. So, en fwa ki ou'n ganny winding up order sorti Ankour, ou bezwen anmenn sa kot Central Bank menm zour oubyen son lannmen, pa pli tar, OK? E ou bezwen fer tou bann lezot dimoun ki require notification, ou bezwen donn zot sa notifikasyon konmkwa ou'n ganny wound up. OK, that's what 5 says. All right? E si ou regarde, dernyen bout, and the central bank shall immediately notify all relevant domestic and foreign system operators of the winding up proceedings as applicable. Donk, ou anmenn ou bann dokiman, ou donn kot Central Bank, Central Bank prezan li, i notifye okenn dimoun ki applicable. Regard 6 prezan. The relevant operator, i nepli the applicant la. OK? I the relevant operator, avan ki shall enforce the winding up order or resolution immediately upon being notified by the central bank of the order lodged with it under section 5. So, mwan, mon anmenn mon papye kot Labank Santral, mon donnen, e Labank Santral i dir, i donn mwan notis konmkwa mon'n donn li sa keksoz. E se sa ki mwan mon proceed. That's what 6 says. Why? Why doesn't it simply say, akfer fodre mon anmenn kot Labank Santral, e li notifye mwan ki mon'n donn li en keksoz, ler mon konnen ki mon'n donn li en keksoz deza. And this is the question, e Onorab Pillay taler in demann sa kestyon in a roundabout fashion. Ou plito, i ti pe focus lo en lot pwen, me in fer sorti sa pwen. Akoz ki Labank Santral i bezwen dir ou, ou'n donn mwan bann dokiman yer, e donk, mon'n resevwar sa bann dokiman e ou kapab proceed. Akoz nou pa zis dir, ou ava proceed le moman ki ou'n fini donn li sa bann dokiman? That would make sense. Si in drafte koumsa, se akoz Labank Santral i bezwen donn ou en dokiman pour dir ou proceed. E sa dokiman kanmenm zot apel li en notice. I basically en approval, i pe dir ou, mon'n ganny ou bann papye, prezan ou kapab proceed. That's the point that we've been making pour en pe letan. For about, disappointingly, 40 minutes. And seriously, we need to move on on this. So, mon pa pou permet okenn entervansyon ankor from the floor on this. I want to hear from the panel ki mannyer nou pou sorti dan sa sitiasyon ki nou ladan. VP? Msye Chair, mon swiv sa largiman ki Onorab Georges in fer, e mon krwar, mon ti a demann son lopinyon si i krwar nou fer amannman anba 6, ki dir, pour dir, the operator participant of a payment, clearing or settlement system or payment service provider shall enforce the winding up or resolution immediately upon receiving the approval of the central bank of the order lodged with it under subsection 5. Konmsi zis ou pe konfirmen pour dir, wi, Labank Santral in fini resevwar tou bann papye, me i kapab konmans sa winding up selman ler Labank Santral i dir li. Yes. Winding up order or resolution immediately upon receiving the approval of the central bank of the order lodged with it under subsection 5. Ok. Ok. Apre central bank of the order or resolution. Yes. So apard the word resolution ki'n fek ganny azoute la, that's the same thing ki the VP said 15 minutes ago. Yes. Which would have been, nou ti'n lwen prezan. So, SLO in ganny li laba, nou pe move on. Chairman Bills Committee. Mersi, Mr Chair. Savedir, nou set, nou'n tir order, nou'n met resolution. Me selman letan mon pe ekoute la, nou'n dir order and resolution. So, nou pou al lo sub 8, dan dezyenm laliny, nou pou delete about, nou pou insert of. Epi, Mr Chair, lo 22, i annan en lamannman ki nou'n tonm dakor an term nimero sa bann paragraf. Letan nou ariv lo sub 3 ki lo paz 21, nou met a payment system, so i pou nepli dan kapital P, nou pou met li small. Kontinyen lo sa menm sa laliny, nou pou delete providers, nou pou fer provider shall be prohibited from providing their services to members of the public once an order for compulsory or resolution for voluntary winding up has been lodged with the central bank. Nou kontinyen lo 4, dezyenm laliny, Mr... Hang on. Non, non, en komanter, Onorab Georges. Mersi, Mr Chair. Amendment to amendment. De pti propozisyon. Si nou pe met li in the singular, which is right, a payment service provider shall be prohibited from providing their is wrong now, mon ti a dir its services to members of the public. Once an order for compulsory winding up or resolution for voluntary winding up has been lodged with the central bank. So, nou pou bezwen met order for compulsory winding up or resolution for voluntary winding up. Mersi. OK, panel i OK avek sa? OK. Onorab Andre? Nou kontinyen, sub 4, dezyenm laliny, after provider, nou pe met its customer. E Mr Chair, letan nou ariv lo paz 22, 25 (a), nou pe delete as follows. Hang on, Onorab Georges. Sorry. Yes, Mr Chair. Si nou delete as follows, nou bezwen insert with by repealing subsection 1 and substituting it with. Mersi. I minor, i OK, Onorab Andre. OK, ou a kontinyen. Sa i OK. Nou kontinyen lo, pour nou al lo senkyenm laliny, towards the end. Instead of by physical presentation of the cheque. Nou pou delete presenting avek itself. Mr Chair, nou kontinyen, amendment to section 35, ankor lo paz 22, clause 26. Nou delete as follows, nou ranplase avek with. Epi ki pou fer ki amendment of section 30, i 35 la, nou pe fer li vin 37 akoz anba i koz lo section 37. So it's i en lerer. Lo dezyenm laliny, apre and, nou pe Hang on, Msye Victor i le entervenir la. Yes, just a minor one at the amendment of section 35, 26 (e). Zis nou bezwen tir sa full stop apre system, akoz i dan, i pou bezwen vin en semicolon, akoz apre e i annan F and G. Se tou. Eski ou kapab repet sa, Mr Pool? Zis pour nou SLO ganny li kler, akoz pa tro konpran. kot 26E, at the very end, zis apre system, zis tir sa full stop e met en semicolon. Ok, so nou a kontinyen. So, lo second line of clause 27 ki pe amend 37, nou zis met after "and" by renumbering, e nou tir li towards the end, nou delete li dan son finisyon. Epi section 39 ki tonm dan clause 28, nou met A, 39A. E dernyen lamannman, Mr Chair, se transitional provision. Nou pe delete "upon commencement of this Act". Nou pe met "any person", e lo trwazyenm laliny, nou pe delete "permitted", nou pe met "granted". Lo dernyen laliny, sipoze mannyer i ekri, "publication of this law", met "publication of this Act to comply with", nou pe delete "the", "to comply with its provisions", nou pe delete "of this law". Sa i bann lamannman ki'n ganny fer konzwentman avek panel ek Bills Committee. That would be all, Mr Chair, unless... Wi, sertennman. E Mr Victor i annan en komanter? Yes, dan transitional 29, mon pe get sa trwazyenm laliny, kot i dir "as the case may be", nou bezwen delete sa enn la, ya? Ya, delete sa enn, "shall be permitted". Ya. Ok. Onorab Andre, ou ok avek sa? Sa ti dernyen lamannman dan sa committee stage. Ok, so, aprezan nou pou reconvene dan Lasanble. Sa ava bouz nou mes. E nou ava demann en motion from Chief Whip LDS for third reading of the bill as amended. Bonswar Mr Speaker. Ankor enn fwa bonswar tou dimoun ki a lekout. Mr Speaker, anba Order 76(1), mon le move ki Bill National Payment System Amendment Bill 2023 i ganny lir en trwazyenm fwa, this time as amended. Mersi bokou. Mersi Onorab Arissol. E mon ava demann en Manm pour segonde silvouple. Onorab Esparon. Mersi Mr Speaker. Bonswar tou dimoun a lekout. Mr Speaker, mon segonn mosyon pour ki the National Payment System Amended Bill 2023 as amended i ganny lir en trwazyenm fwa. Mersi. Mersi Onorab Esparon. E aprezan in ler byensir pour nou pran en vot on the motion for third reading. Tou bann Manm ki vot an faver ava endike silvouple. Mersi. Eski i annan okenn Manm ki kont? Mersi Madanm Clerk. So, vot lo third formal reading of the National Payment System Amendment Bill 2023 as amended. I annan 20 Manm ki'n vot an faver, napa Manm ki'n vot kont e 8 Manm in abstain. Donk sa vot in pase. Aprezan mon ava demann Madanm Clerk pour proceed avek third reading of the bill. Mersi Mr Speaker. This Act may be cited as the National Payment System Amendment Act 2023. Mersi Mr Speaker. Mersi Madanm Clerk. Donk, nou'n ariv alafen nou sesyon travay pour ozordi. Nou ava remersi Vis-Prezidan ki'n avek nou depi bomaten e osi avek panel ki'n la. I annan Gouverner Labank Santral, Manmzel Caroline Abel, Manmzel Shannon Jolicoeur ki Director Legal Unit kot CBS, Mr Cyril Benoiton ki Senior Financial Surveillance Analyst kot CBS osi, e Mr Victor Pool ki Senior Legal Draftsperson kot AG's Office. Mon ava dir mersi tou bann Manm pour zot travay ozordi. Mersi. piblik ki'n swiv nou depi bomaten. Donk, nou pou adjourn la e nou pou repran travay Mardi 9er bomaten. Mersi e bonn antre zot tou.